ว่ารูปร่างกายของคนเรานี่เหมือนกับพระนครมันสวยสดงดงามและยิ่งใหญ่เพื่อเราทั้งหลายจะได้พากันทำความเข้าใจว่ารูปร่างกายนี้เป็นนครนั้นสวยสดงดงามอย่างไรจึงทำให้พวกเรานี้ติดและยึดมั่นถือมั่นหลงไหลกันอยู่ไม่เข้าใจในกายของตนและกายของบุคคลอื่นนอกจากตนเองจึงจำเป็นที่พวกเราเป็นนักปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเทศนาเป็นกันที่สองให้ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าฟังเรียกอนัตตลักขณสูตรเมื่อพระพุทธเจ้าเทศนาจบลงปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าก็ได้สำเร็จมรรคผลได้เป็นพระอรหันต์สมบูรณ์ในพระพุทธศาสนาพวกเราท่านทั้งหลายก็อยากมีการพ้นจากกองทุกข์ไปเหมือนกันกับถ้าปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านั้นจึงจำเป็นที่พวกเราจะได้พากันปฏิบัติฝึกหัดอบรมตนฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเพื่อให้เข้าใจในการที่เราอยู่กับรูปร่างกายนี้ถ้าหากเราไม่รู้เมื่อไหร่เราก็ต้องมีความทุกข์ความวุ่นวายอยู่ภายในใจของตนเองเหมือนกับบุคคลที่อยู่กับบ้านของตนถ้าไม่ศึกษาให้รู้บ้านของตนที่ตนเองกำลังพักพาอาศัยอยู่เมื่อบ้านนั้นเก่าแก่ค่ำค่าลงไปหรือสรุดทรุดโทรมแตกหักพังลงไปที่ไหนจิตใจของเจ้าของบ้านก็ย่อมมีความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายไม่สบายใจอยู่ที่ไหนก็มีความวุ่นวายเป็นกังวลเกิดขึ้นภายในใจของตนเองอยู่เหตุฉะนั้นพวกเราที่ไม่รู้รูปร่างกายของตนเองก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะว่ารูปร่างกายที่จิตใจของเรานั้นอาศัยอยู่คนจะเกิดอยู่บ้านใดเมืองใดประเทศไหนก็แล้วแต่ก็มีรูปร่างกายเรียกว่ารูปธรรมนี่จิตวิญญาณก็เรียกว่านามธรรมอาศัยรูปร่างกายอยู่นามธรรมคือจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายนั่นเองหวงแหนรูปร่างกายยึดมั่นถือมั่นจนเป็นอหังการมมังการเราเขาเกิดขึ้นก็ทำให้เกิดความวุ่นวายสับสนให้ทำให้เรานี่รักตนเองนี่ไม่มีเมตตาแก่บุคคลอื่นรักตนเองเป็นธรรมดาถึงความรักตนเองนั้นแต่ถ้าว่าเราก็ต้องศึกษาเพื่อให้รู้ว่ารูปร่างกายนี้ถ้าเป็นอะไรจริงๆที่เรามาใช้อยู่จะรู้รูปร่างกายนี้ไม่เที่ยงอย่างไรรูปร่างกายนี้มีความทุกข์อย่างไรรูปร่างกายนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของใครไม่ใช่ของเรานั้นอย่างไรจึงจำเป็นที่เราก็ต้องศึกษาเพื่อจะให้รู้และเข้าใจตราบใดที่เราไม่เข้าใจเมื่อไหร่เราก็ต้องมีความหวงแหนและยึดมั่นถือมั่นเป็นธรรมดาของโลกเหตุฉะนั้นวันนี้ก็จะได้อธิบายให้ฟังเพื่อจะได้เข้าใจในเรื่องรูปร่างกายของตนเองตามกำลังสติปัญญาสามารถที่จะขยายเนื้อความให้เข้าใจแจ่มแจ้งชัดSo Luang Por began before beginning the talk, he was paying homage to the Buddha, and then he lifted up a saying from the discourses, and saying that form is impermanent, form is unsatisfactory, form is not self. Form being also there's a overall broader word for also the physical body.
then he began his talk saying that we all have to understand the nature of the body, and it should play a central feature in our investigation, in our contemplation of the Dhamma, of the teachings. And this is something that the Buddha himself taught early on in his ministry, and in particular the Anatta Lakkhana Sutta, which is the discourse on not-self. And this discourse was given to the 5 ascetics that had attended on the Buddha, and then the Buddha chose them as the first people who he would teach, and on listening to that discourse, then they were liberated. All of us here are similar to these 5 ascetics in that we all want to be free. We all want to not have to suffer, not have to experience the difficulties of that are attendant on having a body and a mind and being within the world. So that the body is a helpful foundation for investigation, because it's because it is something that is with us. We live in them, we inhabit these bodies, and when we do understand their nature, then it gives us an insight into the nature of everything around us, the world around us. And so to pay close attention to the body in order to see it clearly and to penetrate truth. We're sort of like we're all like people who we've got a house, and it's a bit old, a bit dilapidated, needs repair, and it's a source of, we need to worry about it, attend to it, and that's sort of similar to nature, that we all have bodies that we have to look after, we have to care for, we have to worry if they get sick, we have to they get cold, they get tired, so that it is a certain burden there, and the nature of, say, having existence, being born in the world for everybody, is that we're born with bodies and minds. This is what constitutes birth, what constitutes having a life, having existence, and it's something that everybody in the world has. But it's also having that and not understanding it, not being able to penetrate it, it's then a source of suffering and confusion. And it leads to different elements of kind of a dis-ease. So, but we all have to rely on these bodies. We have to depend on them. We can't do without them. We can't not have them. So that it's incumbent on us to try to understand them, try to not be let it be a source of creating problems for us. And one of the aspects of having, say, having a body,
having a mind, but particularly the body. You're going to focus on the body because it's tangible. The mind has all the similar elements, but it's the body being physical and tangible. It's easier to reflect on and investigate. But it's the source of our sense of self, the creation of a self, a creation of an I, a creation of attachment around image of who we are, and then similarly we use that or we rely on that and then to compare ourselves to others, so that we look at other people's bodies and take them to be selves and take them to be entities that we compare ourselves to and compare them to, and all the whole realm of it's actually quite burdensome and confusing. So today I'd like to give some reflections around this aspect of the teachings according to my own sort of ability and my own understanding and sort of mindfulness and wisdom. นี่จึงจำเป็นที่พวกเราที่จะได้พิจารณาเรื่องกายาเรื่องกายของพวกเราที่เราเกิดขึ้นมาทั้งหญิงและทั้งชายก็ดีทั้งพระภิกษุทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อเราพิจารณาดูกว้างๆรอบทั้งโลกของเราที่มีคนเกิดขึ้นมาอยู่บ้านใดเมืองใดชาติใดภาษาใดก็แล้วแต่ถ้าได้เกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่เบื้องต้นมาพิจารณาดูให้ดีๆแต่ตรองไข้ควรให้ถี่ถ้วนดูดีๆว่ารูปร่างกายกายาของพวกเรานี้ตั้งแต่คลอดออกมาจากท้องแม่มาตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเป็นเด็กนักเรียนใหญ่ขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วมาถึงท่ามกลางคนมา50-60 ปีแล้วมาถึงแก่70-80 ปีจนถึง90 ปีหรือ100 ปีก็แล้วแต่เราก็พิจารณาให้รู้ว่ารูปร่างกายนี่มีความสืบเนื่องกันมาความแปรปรวนของรูปร่างกายนี่มาตั้งแต่เล็กจนถึงเฒ่าถึงแก่นี้วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ดีตั้งแต่เราเกิดมานี้เราไม่ได้พิจารณาดูความแปรปรวนของร่างกายความยักย้ายพันแปรไม่เที่ยงมาตลอดอย่างนี้ก็เรียกว่าสันตติบังอนิจจตาความสืบเนื่องร่างกายของเราเนี่ยวันหนึ่งไม่รู้ว่าใหญ่ขึ้นมาเท่าไหร่ใหญ่ขึ้นมาถึงท่ามกลางคนแล้วมาเฒ่ามาแก่ความไม่เที่ยงมันเป็นอย่างนี้จนหนังเหี่ยวหนังแห้งฟันหลุดฟันหลอนแก้มตอบผมดำๆก็ขาวงอกเกิดขึ้นตาก็ฝ้าฟางทำไมยังเป็นอย่างนี้เรามาคิดดูดีๆที่พระพุทธองค์ตรัสสอนว่ารูปร่างกายเป็นอนิจจังเป็นของที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่ตลอดตามความมุ่งมา่ปรารถนาของใครอันที่ปิดปัญญาของเราไว้ไม่รู้ก็คือสันตติบังอนิจจตาความสืบเนื่องทุกวันทุกเวลาเรายังไม่ได้พิจารณาดูสักทีก็เลยไม่รู้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับตนเองจึงจำเป็นเราเป็นนักปฏิบัติต้องพินิจพิจารณาให้รู้ว่ารูปร่างกายของเรานี้เป็นอนิจจังอนิจจังมันเป็นภาษาของประเทศอินเดียความไม่เที่ยงก็เป็นภาษาไทยเนี่ยภาษาอังกฤษนั้นมันจะพูดอย่างไรก็แล้วแต่อาจารย์สันโนพันจะพูดให้ความเข้าใจแจ่มแจ้งเรื่องความไม่เที่ยงของรูปร่างกายของเราเป็นอย่างนี้บ้างไหมควรตริตรองใคร่ควรพินิจพิจารณาโอ้ปนัยโกน้อมเข้ามาสู่ตนลองดูมาดูที่ตนเองถ้าบุคคลที่ไม่รู้ยังไม่มีสติปัญญาพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงสอนให้ดูร่างกายของบุคคลอื่น
ดูตั้งแต่เขาเกิดมาแต่เล็กเราดูทั้งนอกถ้าดูตนเองไม่ได้ดูเข้ามาเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวถึงท่ามกลางคนก็ไปดูคนเฒ่าคนแก่ว่ามันเป็นไปอย่างที่ผู้นิเทศให้ฟังไหมเราก็จะเข้าใจได้ง่ายโอ้อันนี้เป็นลักษณะว่ารูปร่างกายไม่เที่ยงเราก็จะเข้าใจได้ว่าดูร่างกายของบุคคลคนอื่นมาประเทียบกับมาน้อมมาดูที่ตนเองบัดนี้น้อมมาดูที่ตนเองว่าตนเองก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนี่ก็จะเข้าใจว่ารูปร่างกายนี้เป็นอนิจจังตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอนเอาไว้ It's necessary for all of us to study carefully the nature of the body, and to be able to reflect on that. And that's it goes across the board in terms of whether we're male or female, whether we're young or old, whether we're monastic or we're lay people. It's appropriate for all of us to be taking this into consideration and reflecting. And one of the things to do is to take the progression of change in life as a theme, in the sense that when somebody is born, then they're tiny little beings, and they grow and they start to be able to move around and talk and do things and help themselves, and then they become sort of adolescents to adult, and continue to change, continue to mature, continue it manifests in different ways of this change, all the way to old age and to finally death. Normally, for most people, there's not a lot of reflection on these natural elements of life, on natural elements of change. And this is where the Buddha taught that what he said obscures or obstructs seeing the truth of change is something called santati, which means there's the continuity. There's a sense of because there's a continuity of change, or there's a continuity. It's progressive, so it's not really abrupt. So there's this continuity of constant change, and because there's this continuity there, then it sort of obscures or covers over the reality of impermanence. So that makes it necessary to use reflection and investigation, because the tendency is to not notice it. There's just this continuity, everything's sort of flowing along okay, but in reality, change is sort of taking place. If you look and all of a sudden, or maybe you got to go to the dentist and you've got cavities in your teeth, or you've got to have teeth done, you need root canals or whatever, and then it's change has happened, or we're experience some sort of ache or pain or some sort of illness, and it slowly it creeps up and it changes, and you sort of end up dealing with it, but there's this continuity that tends to sort of obscure it, and we don't take clear notice of it. We don't really pay attention to it. We don't hone in on it to sort of say, this is really impermanent. This is anicca, as the Buddha. The word
Anicca, of course, is from India, from the time of the Buddha, and a word that the Buddha used to describe this truth of change. In English, we can use the word of, say, impermanence or inconstancy or uncertainty. Those are all kind of words that kind of describe the reality of anicca. So that in the same way that we sort of look at other people and the world around us and reflect on the nature of change, we should be paying attention to ourselves, be turning that attention inwards and recognizing that what is changing is not just other people, those people out there. They're changing. It's us as well. We're in a constant state of change. We're in a constant state of flux. And we need to attend to that so we don't allow that feeling of continuity or that illusion of santati, continuity, to obscure things. So that bringing that into our own reflection and investigation, turning it back on ourselves, and then seeing, is this as the Buddha taught, or is it not? We have to say verify that for ourselves and see if what the Buddha taught is actually true. อันนี้พวกเราได้ยินฟังได้ฟังแล้วว่ารูปร่างกายของพวกเรานี้เป็นอนิจจังเป็นของที่ไม่เที่ยงพระพุทธองค์จึงตรัสสอนรูปังนิจจังวานิจจังวาติเทศนาให้ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้ง5ฟังเหมือนกับว่าฤาษีทั้ง5ตอบพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าอนิจจังพันเตไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะท่านมีปัญญาไตร่ตรองไข้ควรและเข้าใจรูปร่างกายเกิดขึ้นมาแล้วเป็นของไม่เที่ยงจริงมีปัญญารู้และเข้าใจจำปนานิจังทุกขังวาตุงทุกขังวาสิก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าพระพุทธพระเจ้าตรัสเทศนาอย่างนี้แต่ปัญจวัคคีย์เหมือนตอบทุกขังพันเตเป็นทุกข์พระเจ้าค่ะถ้าเรามาพิจารณารูปร่างกายของพวกเรานี้ถ้าหากพวกเราไม่ศึกษาไม่พิจารณาไตร่ตรองไข้ควรให้ถี่ถ้วนให้ละเอียดแล้วก็จะไม่เข้าใจว่าร่างกายนี้มีความสุขร่างกายนี้ไม่ทุกข์แท้ที่จริงนั้นพระพุทธองค์ทรงสอนว่าชาติปิดุข่าคือชาติเกิดเป็นทุกข์ตั้งแต่เราเกิดมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาก็จะคลอดออกมานั่นก็ต้องเป็นทุกข์แต่ท่านสอนเอาไว้ว่าการที่นอนอยู่ในครรภ์ของมารดานี่เหมือนกับลิงหลบฝนเอามือกอดเข่านั่งหันหน้าไปทางสันหลังของแม่ของตนเองเวลาคลอดออกมาจากครรภ์ของมารดานั้นบางคนก็คลอดไม่ได้ต้องผ่าทุกวันนี้บางคนคลอดออกมานั้น ก็ต้องร้องไห้เขาแสดงถึงความทุกข์ร้องไห้ไม่ใช่เรื่องความสุขนี่ว่านอนอยู่ในครรภ์ของมารดานั้นเป็นทุกข์อยู่9 เดือน10 เดือนคลอดออกมาแล้วก็ร้องไห้ว่ามันเป็นทุกข์มากแต่เราไม่พิจารณาก็ไม่รู้นั่นเกิดขึ้นมาแล้วมาถูกแดดถูกลมถูกฝนต่างๆ
ก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บนานาต่างๆเกิดขึ้นในสภาพร่างกายของเรามีอะไรสิ้นส่วนอะไรในรูปร่างกายของเรานี้นั่นจะเป็นบ่อเกิดแห่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเกิดขึ้นถ้าเราไม่พิจารณาเราก็ไม่รู้เด็กมันเกิดขึ้นมามันยังเดินไม่ได้มันนอนอยู่ในเบาะอยู่ในเปลอันดีนมันร้องไห้อยู่ถ้ามันเปรียบเทียบแล้วมันเห็นผู้ใหญ่เดินไปเดินมามันก็อยากลุกมาเดินเหมือนกันวิ่งเหมือนกันแต่มันลุกมาไม่ได้แสดงถึงความทุกข์ที่เป็นเด็กอยู่แล้วเขาอยากดื่มนมแม่ก็ดีดื่มน้ำนมมันก็ร้องไห้อย่างเดียวมันพูดไม่ได้อยากดื่มน้ำนมก็ดีอยากไปไหนก็ไปไม่ได้มีแต่ร้องไห้เห็นไหมเด็กมันร้องไห้ปล่อยมันไว้อันนี้แสดงถึงความทุกข์มันนี้แสดงถึงความทุกข์มีอะไรมีตาก็มีโรคตาเกิดขึ้นมีหูก็มีโรคเกิดขึ้นเป็นโรคหูอักเสบหูหนวกนี่จมูกก็เป็นโรคจมูกอักเสบเนื้องอกในจมูกนี่ฟันก็เป็นโรคฟันมันเป็นอย่างนี้มีอะไรในรูปร่างกายของพวกเรามีหัวใจก็เป็นโรคหัวใจโตหัวใจอ่อนหัวใจวายหัวใจล้มเหลวนี่ตับก็เป็นโรคตับแข็งตับบวมโรคมะเร็งในตับมีไตก็เป็นโรคไตเสื่อมไตวายต้องฟอกไตกันยุ่งไปหมดทุกวันนี้มีถุงน้ำดีอยู่ในตับเล็กๆนิ้วก็ไปเกิดขึ้นได้เป็นโรคดีซานตัวเหลืองมีปอดก็เป็นโรคปอดวัณโรคปอดเป็นมะเร็งในปอดมีลำไส้ก็เป็นโรคลำไส้มะเร็งในลำไส้มีกระเพาะก็เป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบเป็นแผลมีเส้นเอ็นก็เส้นตึงมีกระดูกก็เป็นโรคกระดูกเปราะกระดูกอ่อนวัณโรคกระดูกมีผิวหนังก็เป็นโรคขี้กากขี้เกลื่อนมันมีอะไรในรูปร่างกายของเราถ้ามีแต่โรคภัยไข้เจ็บแต่บางบุคคลก็เป็นโรคนิ่วในไตมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นแล้วรูปร่างกายของเรามาพิจารณาดูสิว่ามีส่วนไหนที่จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทางนายแพทย์เขาก็ดีเขาก็เรียนคนละสายเพื่อมาหาวิธีรักษารูปร่างกายของคนเราเนี่ยมันเป็นโรคทุกอย่างที่มีในรูปร่างกายเนี่ยให้เป็นโรคหนึ่งก็เป็นโรคหนึ่งอย่างนี้จะทำยังไงเราว่ามันมีโรคภัยไข้เจ็บมันเป็นทุกข์ไหมเนี่ยมาคิดดูสิพระพุทธองค์จึงทรงสอนว่ามีรูปร่างกายนี้มันเป็นทุกข์มันไม่มีความสุขอะไรแต่เรานี้ไม่ดูไม่เข้าใจว่าจะถามกันว่ามีความสุขสบายไหมตอบว่ามีความสุขความสบายถ้าเกิดไม่สบายก็บอกว่าไม่สบายแท้ที่จริงแล้วรูปร่างกายนี่มีความทุกข์อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยมีทุกข์ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บตั้งแต่เด็กมาเลยทีเดียวก็มีกุมารเวชใหญ่ขึ้นมาก็ตั้งโรงพยาบาลเฉพาะโรคเรียนแพทย์เรียนหมอกันทุกอย่างลำบากเรียนเภสัชปรุงยุกปรุงยาเอาเคมีต่างๆเอาใบไม้เอาเปลือกไม้เอาแกนไม้เอารากไม้เอาวัตถุธาตุทั้งหลายแร่ทองคำแร่ดีบุกแร่ตะกั่วแร่เหล็กเอาพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่จัดเป็นยามาเอาปรุงยาทุกยากลำบาก
เรียนเภสัชจะปรุงยารักษารูปร่างกายของคนให้มันอยู่มีความสุขมันมีแต่ทุกข์คนที่ปรุงยาก็ทุกข์อยู่แล้วคนที่ไม่ได้ปรุงกับทุกข์เป็นโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นเราเคยพิจารณาบ้างไหมว่ารูปร่างกายนี้เป็นไปอย่างนี้บ้างไหมถ้าไม่เชื่อผู้เทศก็ต้องไปดูที่โรงพยาบาลใหญ่ๆอยู่ที่ไหนบ้างในนครซานฟรานซิสโกของพวกเราหรือในสหรัฐอเมริกาหรือประเทศไหนในโลกนี้เขามีโรงพยาบาลกันหมดทุกประเทศเรียนแพทย์เรียนหมอกันหมดเรียนพยาบาลรักษาเรียนเภสัชปรุงอยู่ปรุงยากันหมดเลยทีเดียวก็มันมาทุกข์กับรูปร่างกายที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่สิพิจารณาดูให้ดีๆมันนี้ทุกข์อีกที่เราหนีไปไหนไม่พ้นจะไปเกิดอยู่บ้านใดเมืองใดประเทศไหนร้อนมากก็ทุกข์อากาศร้อนเราต้องหาผ้ามาพัดบ้างหากระดาษมาพัดบ้างมันร้อนมากๆบางคนไม่มีอะไรก็เอามือพัดตัวเองแล้วก็ต้องทำพัดลมว่าจะได้พัดลมไฟฟ้าพัดเป่าให้มันเย็นสบายก็จะมาทำแอร์คอนดิชันก็จะเปิดให้มีความสุขความสบายมันร้อนมากมันเป็นทุกข์เหงื่อไหลอยู่นี่มันทุกข์อย่างนี้ขั้นหนีออกจากแอร์คอนดิชันมาหรือออกจากพัดลมมันก็ร้อนเหงื่อแตกอยู่ไม่มีทางที่จะไปนะเกิดอยู่ในโลกนี่มันเป็นอย่างนี้เองอยู่เมืองมันร้อนมันก็เป็นทุกข์ต้องหาน้ำมาอาบสำลักเพื่อจะให้ร่างกายมันเย็นอันนี้ถ้ามันหนาวมากแบบนี้ก็เป็นทุกข์อีกแหละนี่มันหนาวมากๆนี่ไปอยู่ในที่มีสโนว์มีหิมะตกแต่อยู่ในบ้านก็ดีต้องทำเตาฝิ่งเหมือนสหรัฐอเมริกาบางเมืองที่เราเห็นกันเมืองต้องสร้างบ้านต้องมีเตาฝิ่งต้องหาฟืนหรือถ่านหินมาก่อฝิ่งอยู่ในบ้านผึ่งไฟออกจากเตาไฟไปขึ้นรถเก๋งจะไปทำงานก็สั่นหย่องๆอีกแล้วหนาวอีกแล้วถ้าตั้งโรงงานทำผ้าห่มหาเครื่องนุ่งเครื่องห่มตัดสวิตเตอร์นุ่งหาเครื่องนุ่งห่มหาผ้าห่มโรงงานตั้งไม่รู้จะเอาใยหินที่ไหนหรือเอาวัตถุอะไรวัตถุเทียมมาทำผ้าห่มให้มันอุ่นเดี๋ยวนี้กำลังเราหนาวอยู่เดี๋ยวนี้แหละต้องหาผ้ามาห่มตั้งโรงงานเป็นทุกข์ดีไม่ดีนะมนุษย์เรานี่บางประเทศหนาวนี่ยังเลี้ยงแกะเอาไว้เอากระไตเลื่อนไปไถขนแกะมาเอามาทำผ้าสักหลาดผ้าห่มเอามาตัดเสื้อสวิตเตอร์โคกใส่กันหนาวไปเอาเปรียบสัตว์อีกสัตว์มันก็หนาวจะตายแล้วยังดื้อไปเอาขนของเขามาเขาก็หนาวเอามาเพื่อจะอุ่นตนเองให้ตนเองได้อบอุ่นมันทุกข์ไหมหนาวมากมันมีความทุกข์มันหนาวมากบัดนี้กระหายน้ำมันเวลากระหายน้ำมันทุกข์ไหมเราจะดื่มน้ำอยู่ในทะเลดื่มน้ำอยู่ในทะเลสาบก็ดีหรือน้ำในแม่น้ำหรือน้ำในน้ำบ่อก็ดีจะดื่มก็ดื่มกินไม่ได้ในปัจจุบันนี่ต้องตั้งโรงงานกันน้ำกันกรองให้มันสะอาดมาดื่มถ้าไม่ดื่มได้ดื่มน้ำไม่ได้นะร่างกายอยู่ไม่ได้มันเป็นทุกข์นี่มันเป็นอย่างนี้วันนี้หิวอาหารเป็นเรื่องใหญ่แล้วอาหารการกินต้องปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารนานาต่างๆในเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรแล้วแต่สัตว์อยู่ในบนบกสัตว์อยู่ในน้ำก็ดีเรื่องปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารปลูกข้าวปลูกถั่
ถั่วปลูกงาปลูกผักปลูกผลไม้อะไรต่างๆจะเอามาอยู่มากินมาบำรุงร่างกายมันเป็นทุกข์ไม่ได้กินอาหารไม่ได้ร่างกายนี้อยู่ไม่ได้มันเป็นทุกข์เราก็ต้องแสวงหาเรื่องอย่างนี้ตากแดดตากฝนปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารเรียนเกษตรมาเรียนจบมาเป็นด็อกเตอร์แล้วก็ไม่ได้อยู่แล้วต้องไปปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารมันทุกข์กับร่างกายมาขายมาซื้ออยู่ซื้อกินกันมันคนหาเงินมันหาเงินที่จะมาซื้ออยู่ซื้อกินแสวงหาดอลลาร์ศึกษาเรียนหาวิชาความรู้มาทำการทำงานไม่รู้จะจัดงานอะไรกันบ้างงานที่ทำงานที่หาเงินจะเป็นนายช่างสร้างบ้านก็ดีสร้างรถสร้างเรือก็ดีสร้างเครื่องบินเหาะเหินเดินอากาศมีแต่หาเงินทำอะไรต่างๆเย็บปักถักร้อยเครื่องนุ่งห่มอะไรต่างๆทำไร่ทำนาทำสวนอะไรต่างๆรับจ้างทำการงานไม่รู้กี่ปาฐะพรรณนาไม่ไหวผีเครื่องมาใช้อำนวยความสะดวกอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่รู้อะไรเลยตาลายไปหมดเลยดูหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้อำนวยความสะดวกให้แก่บุคคลก็ต้องหาเงินทั้งนั้นแหละทำใดจะได้เงินดอลลาร์มาใช้มาจ่ายซื้อสิ่งของอำนวยความสะดวกแล้วมันซื้ออาหารการกินซื้ออาหารการกินมาเลี้ยงร่างกายขับรถแท็กซี่ก็ดีไม่ได้หลับได้นอนขับเรือลงทะเลก็ดีให้เป็นเดือนก็ต้องอยากได้เงินเดือนอันตรายที่สุดไม่รู้จะไปชนโขดหินหรืออับปางตายในกลางทะเลบางทีก็เป็นกัปตันขับเครื่องบินหาเงินมาเลี้ยงร่างกายนี่มันเป็นอย่างนี้แหละเรามาคิดดูมันทุกข์ไหมหรือไม่ทุกข์มีร่างกายนะต้องหาอาหารการกินมาบำรุงมันเป็นอย่างนี้มาทุกข์กับร่างกายนี่แหละไม่ได้ทุกข์กับเรื่องอื่นได้หาเงินหาทองอยู่เนี่ยได้เงินมาแล้วก็มาซื้อเครื่องนุ่งเครื่องห่มมันหนาวปกปิดร่างกายมาซื้ออาหารการกินมาบำรุงร่างกายซื้อบ้านซื้อช่องซื้อรถซื้อเรือซื้อเครื่องบินเหาะเหินเดินอากาศอำนวยความสะดวกก็มายุ่งกับร่างกายนี่แหละเวลาเจ็บป่วยก็ไปหาแพทย์หาหมอซื้ออยู่ซื้อยาพยาบาลตนเองนี่หาเงินดอลลาร์ทุกไหมมาดูแลร่างกายมันทุกไหมแบบนี้มาซื้ออาหารการกินก็ได้กินแล้วก็ไม่แล้วต้องสร้างห้องน้ำอีกหนาวปันใดก็ดีหนาวเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ต้องเปิดผ้าแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำอีกอยู่โง่เป็นทุกข์ต้องสร้างห้องน้ำแข่งขันกันห้องละ500,000ก็มี700,000ก็มีอยู่ในเมืองไทยห้องน้ำนั่นเป็นปลดทุกข์นี่มันทุกข์มันเป็นอย่างนี้แหละกินแล้วก็ไม่อยู่ต้องวิ่งเข้าห้องหนูกินน้ำก่อนวิ่งเข้าห้องน้ำอีกโอ้ทุกข์เหลือเกินร่างกายนี่หนาวก็ไม่อยู่ร้อนก็ไม่ได้อยู่เลยทีเดียวหรือพูดเล่นทุกข์จริงหรือไม่จริงมีรูปร่างกายทั้งหญิงและทั้งชายนี่ไม่ว่าพระวาเนรอยู่ที่ไหนไม่ว่าคนอยู่ประเทศไหนอะไรในโลกนี่ถ้าทุกข์อย่างนี้ไม่ทุกข์ที่มันปิดบังปัญญาของพวกเราไม่ให้รู้ว่าเป็นทุกข์รูปร่างกายนี่คืออะไรความทุกข์เรียกว่าอริยบทอริยบททั้ง4ยืนเดินนั่งนอนนี่ปิดดวงปัญญาไม่ให้รู้ทุกข์ถ้าเรายืนนานมันปวดขาแบบนี้ทุกข์อีกแล้วเดินไปเสียดีกว่าเดินไปพัดหายไปสักหน่อยลืมไปอีกละเดินไปเดินมาขาอ่อนแล้วขึ้นดอยวัดป่าอภัยคีรีของเราเดินขึ้นมาไม่ได้นั่งรถเดินขึ้นมามันปวดขามันอ่อนเป็นทุกข์อีกแล้วนั่งเสียดีกว่าไปนั่งแล้วหาที่นั่งโอ้สบายบ้างแล้วนั่ง
นั่งไปนั่งบ้างเก็บขาอีกละเก็บแอวอีกนอนซะดีกว่ามันก็เลยลงไปนอนมันท่าสบายกว่าทุกอย่างนอนไปนอนมานอนนานๆมันเก็บสันหลังอีกละพลิกไปพลิกมาเนี่ยดีไม่ดีไม่มีสติตกเตียงหุ่นมันทุกข์เห็นไหมคนนอนพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาเนี่ยนะมันเป็นทุกข์อย่างนี้แล้วก็ยืนขึ้นอีกนี่อริยบททั้งสี่นี่ปิดบังดวงปัญญาไม่ให้รู้ว่าร่างกายกัจญานี้มีความทุกข์ตัวนี้ต้องศึกษาอริยบททั้งสี่นี่เองมันปิดบังดวงปัญญาลงไว้ไม่ให้เรานี่รู้ว่าเราเกิดขึ้นมามีรูปร่างกายเป็นทุกข์ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมาพิจารณาดูว่ามันเป็นทุกข์อย่างนี้บ้างไหมหรือมันไม่ทุกข์เราก็ว่ามันเป็นสุขหลงไหลให้พากันพิจารณาปณิโกน้อมมาดูที่ตนเองดูตนเองไม่ได้ก็ต้องดูคนอื่นสิไม่เชื่อผู้เทศก็ต้องไปโรงพยาบาลไปดูคนในโรงพยาบาลเขาเป็นโรคอะไรเขาทุกข์อะไรบ้างเกิดขึ้นมาแล้วนะเตรียมโรงพยาบาลอยู่นั้นเหตุฉะนั้นต้องควรศึกษาเพื่อให้รู้ว่ารูปร่างกายนี้เกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นทุกข์อย่างนี้ผู้ทรงสอนเอาไว้ให้พวกเราศึกษาให้เข้าใจเป็นนักปฏิบัติ Ajahn is, of course, talking about the suffering of the body, and I am suffering again. Same problem as last night. So I'm going to have to take a break, a pee break. I'm not going to make it. So we hear that the body is impermanent, and it's seems like a fairly direct and easy statement, but the Buddha uses it as a basis for teaching and pointing to very basic truths, so that like in the Anatta-lakkhana Sutta, the second recorded discourse of the Buddha, where he teaches the 5 ascetics who had attended to him before his enlightenment. He asked these 5 ascetics, is this body permanent or impermanent? And of course, they have to answer, well, yeah, it's impermanent. He says, well, if that body is impermanent, then is it pleasant, or is it a happiness, or is it suffering? Say, well, yeah, it's suffering. It's unsatisfactory. And so it seems straightforward, but we really have to notice that nature of it being. This is whatever is impermanent. That tends to be unsatisfactory because it's always changing, becoming other. And so that this is the nature of suffering or unsatisfactoriness. Of course, this word suffering is not just about sort of feeling miserable, as more like a nature of something being prone to it's not capable of completely and fully satisfying us. So change or impermanence is sort of a key element that helps us to see that nature, that tendency. So to be able to notice this truth of change, and it's something that change starts immediately. I mean, it's that when we're even at when we're conceived
then change is happening, and there is this element of suffering. He said it's like when we're conceived and we're in the mother's womb, then we're changing and growing all the time. And then it's and there's an element of course, an element of confinement there, being within the mother's womb. We're confined and sort of curled up, and he said if anybody's ever seen in the forest in Thailand, out in the jungles, and during the monsoon rains, and the rains come, and the monkeys sort of in the trees trying to protect themselves from rain, and they're sort of all curled up trying to. It's like that's what it's like being in the womb. So in the monkey in the rain, just trying to go huddled up, and it doesn't look very comfortable. They said, and then of course, then we're born, and the first thing that we do when we're born is we cry, and that's really what every sort of little baby is doing is sort of that's its sort of exclamation of truth. So, wow, this is suffering. This is just the nature. Even little babies understand this. This is suffering. When they're small, you'll notice little babies when they're small, and then they'll see maybe their older siblings or adults. And they'll notice them kind of walking and getting up, and they're still quite small and not able to do that, and they look at that and they try to mimic that, and there's this frustration of wanting to be able to move and walk, and they can't do it. The body's not working, and then they get frustrated and cry. You notice that, and or they're hungry and they want their mother's milk, and they cry, and that's they're not crying out of happiness and delight. They're crying out of suffering. This is something that is the reality is impinging on them, so that it's within the nature of having a body, and this continues to manifest all through life. And then, of course, there's all the different illnesses that the body is prey to, and we can have illnesses just basically anywhere in the body. There's a capability of illness to manifest there. I mean, we get eye diseases and ear diseases and nose diseases and tongue diseases, and although different senses, I think are say a media or a venue for our gaining knowledge and sort of experiencing the world, but they also can fall apart on us. We have different all sorts of diseases of all the different organs of the body, whether our heart diseases, heart attacks, the sort of enlarged hearts, kidneys, kidney failure, gallstones, every sort of organ that we depend on for our life and our existence is also subject to, or can also be subject to different kinds of illnesses, disease. Like cancer can sort of manifest just about anywhere in the body. So to be able to just recollect that's really the case. That's just like throughout the whole body can be the home of any kind of disease everywhere.
And it's not sort of, it's anywhere within the body, and everywhere within the world. It doesn't matter where. It isn't as if there's some country somewhere where there's no disease. It's wherever there are human beings, and then there's illness, and it isn't as if it's limited just to sort of some special sort of class of people who get ill. I mean, even doctors get ill. So when we reflect on it and investigate, so you can't help but sort of ask oneself, isn't this suffering? And you say, well, wow, yeah, this is suffering. So one recognizes that right from birth through growing up to aging to final death, and there is different difficulties and dis-ease that we experience within the body, and of course the nature of or the say the tendency of human beings is to try to rectify the situation, and we search for medical knowledge, and in order to alleviate this condition, and for as much medical knowledge as we have, there's still illness. We have to we want to alleviate disease. We want to alleviate suffering, and there's a tremendous amount of knowledge available about the nature of the body and the illnesses that it can have. We search for medicines from say in ancient times when you'd rely on different plants and natural elements, to now where they're researching all and really sort of in a very refined way of finding the uses of different plants to different types of chemicals and whatnot, extraordinarily extensive. So that to just bringing that up as a perspective of investigation, to take on the perspective of the that yes, the body is impermanent and the body is suffering, and and if you don't sort of believe the person who's teaching this, then you can just go and take a look at hospitals. Hospitals are places of where there's much illness. San Francisco, the area around here, you got to have a hospital. San Francisco's got to have many hospitals. America's got to be full of hospitals. So that's the nature of having a physical body. We're going to have to experience illness or dis-ease at one point or another. But having a body is actually uncomfortable. We experience the discomfort of just having a body, and when it's hot, then it's uncomfortable. If it's too hot, if there's a lot of heat, then it's just is uncomfortable. We sit there sweating and feeling uncomfortable. We sort of even just using our hand to try to alleviate the sense of discomfort, or getting a fan, getting air conditioning, finding water to bathe in, just to cool down so that we can escape the discomfort
when it's hot. Of course, it isn't hot all the time. Sometimes it's cold, and then it's suffering again. If you live in a place where there's snow and ice as a part of the seasons, then those places have to have stoves and furnaces. You have to find firewood or oil or coal to be able to heat up the buildings that people live in, to be able to just try to make it a bit more comfortable. We have to find sort of proper clothes, sweaters and jackets, and there's whole industries of creating clothing to stave off the cold. And even right now, as we're sitting here, we're sitting up here in a Abhayagiri Buddhist monastery, and it's cold. It's not really comfortable, and that's its nature. But when we have a body, we experience these different aspects of discomfort. He said in some places, when it, say what some countries where it's cold, then they raise sheep to get the wool from, and they take the wool and then make sweaters and different articles of clothing to keep warm. He said, but think of those poor sheep. They're pretty cold, so they got this wool, and then humans go and sort of cut the wool off, and this poor freezing sheep wandering around. He says, we go and take it away from them. He says, that's not very fair. Another aspect is just normal nature of having a body. Is we get thirsty. We have to find water in different ways, either from streams or lakes or wells, and we have to filter it and strain it and soften it, and there's all sort of factories and industries to do this. And if we don't have water, we can't live for very long at all. We have to deal with the need of the body to have water, or we're hungry. This is a really big problem. Having a body that gets hungry and needs to be fed, and you have to, all of the different crops and the difficulty of planting and raising all the food that we all need in order to eat. And people have to go to university and schools and study agriculture just to deal with the human need to deal with hunger. Everybody has to sort of find money, finding the dollars to go out and buy food. We have to find an occupation, whether we're laborers or casual workers, or we have a profession, we're engineers, or whatever kind of occupation we have. It's basically to find the money to be able to make sure that we've got enough to eat, and we need to feed ourselves all the time. So we're trying to find a sense of comfort and ease within the body, within the physical experience of having a body. All of the the efforts that we make at making a living and saving money and then paying it out. It's to try to find a sense of comfort and ease, so that there's
there's a certain effort that's always having to be being put in to working to try to find that sense of comfort and ease, and everybody experiences that. We get tired from our jobs, our working. We've got, whether somebody's a taxi driver, or like somebody who's, say, driving taxi, and sometimes they have to put in extraordinary long hours, and it's tiring, it's exhausting. Even if an airline pilot or whatever kind of job, it's tiring, and we get tired and exhausted trying to find the means to experience some comfort and ease within this body. So it's a rhetorical question: is this suffering or not? So that's it, and it's the suffering of having a body, having a physical existence. So that recognizing that all of the things that we that we purchase are all of the kind of the commercial elements of a economy are there for trying to find some comfort. And he said, and even so it's like, and it isn't just sort of physical. He said, even he gave an example. You get all these things, like having to look after the body of getting water and getting food and whatnot, But then you got to build toilets too, and that's just for relieving suffering. Whether it's in a home or in a monastery, you've got to provide for these things. You have to take into account, so that isn't this really a problem for everybody, all of us, everyone? So this is suffering, but it tends to be obscured in the same way that continuity obscures impermanence. Then the four postures obscure suffering. The four postures, in the sense that we're changing our postures. We're moving. Say we're to sort of alleviate suffering. So we don't notice it. So that if we're walking along and it gets to be a bit difficult, then it's there is suffering there just in walking. So we try to find something more comfortable. He said, but if you're, especially if you're at Abhayagiri Monastery, if you try to walk anywhere, that's going to be suffering. So I'd say, but then of course we have the suffering of walking, and then we sit down thinking that that's going to make it more comfortable, and it's okay for a while, but then after sitting for a while, that starts to get uncomfortable as well, and then of course we decide, well, maybe I'll lie down, have a rest, and that'll be pleasant. So it's okay for a while, but then that's suffering as well. It doesn't take all that long. You lay down, you're resting, and then when your back starts to hurt, and then you start sort of, some people, even if they're lying down, they're kind of restless, and they sort of toss and turn, and some people even toss and turn. They fall out of bed. That's suffering. So
the body is like this. Having a body is like this. So it's important to sort of reflect for oneself. Is it like this or not? So we need to bring it back in, bring it inward, as it's said in the sort of the characteristics of the Dhamma, to open aiko is one of the qualities of the Dhamma. It's to be turned inward, and so that recognizing when we turn it inward and see within our own experience that being born is like this, having a body is like this. So in order to be say a practitioner, to be a person who is a meditator, a Buddhist practitioner, we need to be able to be turning our attention inwards and reflecting, investigating, so that we can be seeing this nature clearly. นี่เรามาพิจารณาอีกต่ออีกจังหนึ่งเรื่องทุกข์ชราความแก่ก็เป็นทุกข์มันเนี่ยคนเราเกิดมาแล้วเนี่ยเท่ามาแก่60-70 ปี80 ปีมาแล้วครับเห็นแล้วความแก่เป็นทุกข์เราพิจารณาดูคนแก่นี่ทำอะไรก็ลำบากเดินไปก็ลำบากชราความแก่ต้องซักไม่เท่าข้างหนึ่งก็3 ขาแล้วเอาไปมาก็ซักไม่เท่าทั้ง2 ข้างเป็น4 ขาเข้าไป เดินไปมาทางใดก็ลำบากเพราะความแก่ พยุงตนเองก็จะไม่ไหวมีความทุกข์ใจบางคนก็ต้องอยากกินยาชนิดไหนที่จะทำให้มันไม่มีทุกข์สังขารร่างกายของคนเราเมื่อมันเฒ่ามันแก่ชรุดทรุดโทรมมามันก็เป็นธรรมดามัน เราก็จะเห็นคนแก่เมื่อเดินไปไม่ไหวกับลูกเต้าหลานเหลนก็ดีจูงไปนี่ขึ้นบันไดก็ขึ้นไปโน้นไปนี่ก็ลำบากมันเลยว่าชราความแก่เป็นทุกข์เอาไปมาก็เดินไม่ได้แบบนี้เดินไม่ได้มีแต่นั่งกับนอนนั่งลงก็โอยลุกขึ้นก็โอยนั่งก็โอยนอนก็โอยนั่นเนาะแล้วคนเฒ่าคนแก่ร้องคางบ่นว่ามันทุกข์เอาไปมาก็ได้แต่นั่งไม่ได้นอนทุกข์กันไหมบางคนนั่นแหละเป็นว่าชราความแก่เป็นทุกข์เราก็พิจารณาผู้เกิดมานานก็จะเห็นว่าชราความแก่เป็นทุกข์อย่างนี้มีความลำบากอย่างนี้มรณะความตายเป็นทุกข์มันเป็นกล่าวถึงระบบจิตใจของพวกเราถ้าอารมณ์นี้เกิดขึ้นคือเราคิดเรื่องนี้เกิดขึ้นก็เกิดนี่อารมณ์นี้ดับไปเขาเรียกว่าตายเป็นว่ามรณะความตายก็เป็นทุกข์เป็นอย่างนี้เมื่อคนคิดหลายอารมณ์วันหนึ่งเราเกิดหลายชาติก็ตายหลายชาติเกิด100อารมณ์วันหนึ่งถ้าอารมณ์100ดับไปก็เกิด100ชาติถ้าเกิด300 400เรื่อง100ราวที่เราคิดมากเราคิดมากมันเป็นทุกข์มากมันเป็นว่าความเกิดคิดอารมณ์นี้เกิดขึ้นอารมณ์นี้ดับไปอารมณ์นี้เกิดขึ้นอารมณ์นี้ดับไปเรียกว่าตายเป็นทุกข์ความตายคืออารมณ์ดับความเกิดคืออารมณ์เกิดขึ้นนี่ก็เป็นทุกข์เหมือนกันเราก็จะเห็นได้ว่าคนคิดมากๆคนคิดหลายๆเรื่องหลายราวนี่มันเป็นทุกข์เหตุฉะนั้นเราก็ทำความเข้าใจว่าชราความแก่เป็นทุกข์มรณะความตายก็เป็นทุกข์จะให้เห็นในเรื่องอย่างนี้ด้วยว่ามันมีความทุกข์อยู่ที่ตนเอง Another aspect of
body that we need to be contemplating is the aspect of aging. And when we recognize that as the body ages, then it's difficult. Say being an old person, 60, 70, 80 years old, 90 years old, this is difficult. And it's like just having to be getting up, carrying the body around starts to be heavy and difficult. Walking is difficult. Kind of not as limber, and more stiff, and it's difficult getting around. Just sort of sometimes not so steady on one's feet. Then one has to start using a cane to be steady. Or there's aches and pains in the legs, and then you need to have some support. It's sort of a cane or a walker, and it's like you start off with 2 legs, and you can increase to 3 legs, and you increase to 4 legs in order to be able to get around. So, and then after some time, as we continue to get older, then we'll need to have people helping us. So when with people who are older, then they sometimes will have to have their grandchildren to help them, to be able to get up the stairs, to help them to get around and do things, and that's just the nature of the body. But then even after a while, as we can continue to age, then it might not be so easy to get around anymore, and we're basically, we're not so able to be mobile, and we're left with sort of sitting and lying down, and it's just sort of somebody said you could hear him as he was talking. It was like you get up and it's oi, you sit down oi. This is they get the kind of oi of life. And it isn't as if it's just sort of just affecting the body. It's the mind and the moods that get affected as well. We experience this as painful or suffering, and it's not just a physical sensation. It's the mental sensation, the mental mood of discomfort, of dis-ease that affects us as well. So it's necessary to take the time and the attention to reflect and investigate, and to recognize that, well, it's just this way. This is just the nature of things. It isn't any way else. Whether we like it or dislike it, whether we approve or disapprove, it's just this way. So that gives a sense of equanimity and strength. So that's why it's so necessary to turn attention to reflection and investigation. And it's to also recognize that it isn't just aging with no continuous aging with no end in sight. We also have to experience death, and death is suffering. And similarly, it's helpful to prepare oneself or be able to reflect on a continuous basis, because death can turn into something external and way off into the
into the future. But it's not just the body that dies, but throughout life, our moods, our thoughts, our thinking, we have are constantly being born and dying. Moods are constantly being born and dying. Thoughts, whatever they are, whether they're coarse or refined, they're being born and they're dying. And this is a cycle that is pointing to nature. This is pointing to just the how things are, and to recognize it's just like this. This is the way it is. อันนี้เราก็มาพิจารณาดูว่าร่างกายของพวกเรานี่ทำไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของใครพระพุทธองค์ตรัสว่าจำปนานิจังดุขังวิปริณามะธัมมังกันลังนุตังสมุตปฏิตุงเอตังมะมะเอโซหะมัจฉิมิเอโซเมอัตตาติก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาฉันเอตังมะมะเอโซหะมัจฉิมิเอโซเมอัตตานั่นเป็นของเราเราเป็นนั่นเป็นนี้นั่นเป็นตนของเราหรือก็เหมือนกับปัญจวัคคีย์ตอบว่าโนเฮตังพันเตไม่ใช่พระเจ้าค่ะไม่ใช่ถ้าเป็นอย่างนี้เหตุฉะนั้นพวกเรามาพิจารณาดูให้ดีๆว่ารูปร่างกายของเราเนี่ยความที่ไม่ฟังคำสั่งสอนของพวกเราเราว่าเป็นของเราจริงๆก็คือว่าเราเกิดมาแต่เล็กๆมันก็ไม่เล็กอยู่มันไม่ฟังคำสั่งสอนของเราถ้าเป็นเด็กถ้าเป็นเด็กนักเรียนจะให้อยู่เป็นเด็กนักเรียนมันก็ไม่อยู่ เกิดมาเป็นหนุ่มสาวร่างกายแข็งแรงเปล่งปลั่งดีเดินไปไหนมาไหนทำอะไรก็แข็งแรงก็อยากอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่อยู่มาถึงท่ามกลางคนมาถึงอายุ40-50 ปีถ้าอยากอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่อยู่มันบอกไม่ฟังต่อมาก็มาเฒ่ามาแก่60-70 ปี80 ปีก็จะอยู่แค่นี้มันก็อยู่ไม่ได้นะมัน90 ปีมันเฒ่ามันแก่อย่างนี้มันไม่ฟังคำสั่งสอนของใครนี่มันเป็นตัวของเราจริงๆไหมหรืออย่างไรมันไม่ฟังแบบนี้ถ้าเรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีอะไรต่างๆในรูปร่างกายบอกไม่ให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บมันก็ดื้อเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้เนี่ยมันไม่ฟังคำสั่งสอนของเราเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นใครว่าเป็นตนเป็นตัวของเราละแต่มันไม่ฟังใครเนี่ยเป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่เป็นอย่างนี้เราเห็นไหมมีอะไรส่วนร่างกายนี้เป็นโรคภัยไข้เจ็บดังได้กล่าวมานั้นเรื่องเป็นทุกข์วันนี้มันเป็นอนัตตาที่เราควบคุมดูแลไม่ได้สมปรารถนาของพวกเราไม่อยากเฒ่าอยากแก่ก็เฒ่าก็แก่ไม่อยากเก็บก็เก็บเขาประกาศว่าไม่ขึ้นกับรัฐไหนไม่ขึ้นกับใครมีสิทธิ์เต็มที่ที่ว่าเกิดมีรูปร่างกายขึ้นมาแล้วเป็นของที่ไม่ใช่ของใครไม่ใส่สัตว์บุคคลตัวตนของใครควบคุมดูแลไม่ได้สมความหวังความปรารถนาของเรามีใครบ้างในโลกนี้บ้านใดเมืองใดประเทศไหนปรารถนาอยากได้รูปร่างกายนี้ให้สมหวังของตนเองไม่มีในโลกนี้ตั้งแต่นายแพทย์ก็ดีเขาก็เรียนหมอมารักษาโรคภัยไข้เจ็บนายแพทย์ก็เป็นเหมือนกันมีเฒ่ามีแก่มีเจ็บมีป่วยเหมือนกันหมดการเป็นอย่างนี้เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็เหมือนคนอื่นสิไม่เป็นของตัวเราจึงว่าไม่ใช่ของเราแต่เราว่าเป็นของเรา
อหังการไม่มังการเราเขาถ้าเป็นของเราจริงๆมันก็ฟังคำสั่งสอนของเราสิอันนี้ไม่ฟังคำสั่งสอนของเราเลยไปตามอำนาจตามสภาวะธรรมของธรรมชาติของคนเราเกิดมาแล้วไม่อยู่ใต้อำนาจของใครสุดประกาศอย่างมีสิทธิ์เต็มที่ก็คือเราไม่อยากตายคนเราเกิดขึ้นมาเนี่ยปู่ย่าตายายของเราเนี่ยก็ไม่อยากตายจากลูกจากหลานพ่อแม่ก็ไม่อยากตายจากลูกจากเต่าไปจากหลานไปสามีภรรยาก็ดีไม่อยากตายนี้จากกันบางทีก็ภรรยาตายไปก่อนบางทีก็สามีตายไปก่อนรักแสนรักห่วงแสนห่วงก็ยังตายนี้จากกันมันเป็นของใครล่ะตัวของเรานี้ไม่อยากตายมันดื้อตายได้เท่ามันแก่มาไม่ต้องใช้อาวุธชนิดไหนไม่ต้องลบราฆ่าฟันกันอย่างอะไรเกิดขึ้นมาเมื่อเท่ามันแก่มาแล้วมันล่วงลับดับตายไปโดยธรรมชาติไม่ฟังคำสั่งสอนของใครอย่างนี้คนจะเรียกว่ารูปร่างกายนี่เป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของใครที่ควบคุมดูแลได้สมใจหวังเราดูแล้วเหมือนคนอื่นไหมรูปร่างกายของเรานั่นบอกไม่ฟังก็เหมือนคนอื่นสิเป็นจึงประกาศว่าเป็นอนัตตาฉะนั้นพวกเราทั้งหลายพวกเราจะเกิดขึ้นมาชาติใดภาษาใดอยู่ประเทศไหนในโลกนี่จะสูงต่ำดำขาวจะสวยงามจะขี้ร้ายขี้เหร่ก็แล้วแต่เป็นไปอย่างเดียวกันหมดในโลกนี่จึงประกาศได้เต็มที่ว่าพุทธศาสนาสอนมีทุกประเทศในโลกนี่คำสอนทางพุทธศาสนาที่ความเกิดแก่เก็บตายของคนในโลกนี่เหมือนกันหมดแม้สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็เหมือนกันที่เขามีวิญญาณอยู่ตั้งตัวเล็กๆตั้งแต่ตัวเท่ามดใหญ่มาตัวเท่าช้างเนี่ยเกิดมาก็มีแก่เก็บตายเหมือนกันหมดพระพุทธองค์สรุปลงมาตรงนี้จะได้เข้าใจว่ารูปร่างกายของคนเราและสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยมีไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจริงๆเราควรที่จะพิจารณาเรื่องอนัตตานี้เนี่ยข้อสุดท้ายนี่พิจารณาให้เข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วเราจะได้รู้จักว่าเราก็อยู่กับรูปร่างกายเนี่ยเราได้มาแล้วเนี่ยเราหวงแหนแต่มันไม่ฟังคำสั่งสอนของเราเลยนี่เป็นอย่างนี้ท่านจึงประกาศเอาไว้พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่ตัวของใครเนี่ยเราก็ต้องรักษาเอาไว้ที่เรารักษากันเอาไว้นี่ตั้งแต่เล็กมาจนใหญ่จนโตจนถึงปัจจุบันนี่พยายามประคบประงมดูแลรักษามันมาจนถึงขนาดนี้เราก็จะให้เข้าใจในเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในท้ายอนัตตลักขณสูตรว่าตัดสมาธิหะยังกินเกียรูปังอตีตานากตะปัจจุปนังอาชัตตังวามหิตวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันโดเรสันติเกวาสับบังรูปังรูปร่างกายของคนเหล่านี้แม้จะเกิดมาตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาก็ดีหรืออนาคตที่จะเป็นไปก็ดีหรือในปัจจุบันนี้ก็ดีจะอยู่ไกลก็ดีอยู่ใกล้ก็ดีหยาบก็ดีละเอียดก็ดีเร็วก็ดีปานีก็ดีสับบังรูปังเรียกว่ารูปร่างกายพระพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่างนี้ให้สักแต่รูปร่างกายเป็นรูปธรรมที่เรานั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละหรือเขาไม่มาก็ดีในเมืองนครซานฟรานซิสโกหรือหมดทั้งสหรัฐอเมริกาหรือนานาประเทศในโลกนี่เป็นอย่างนี้เนตังมาเอโซหมัจิมิเอโซเมตตานี่นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นเป็นนี่นั่นไม่ใช่ตนของเราเอวะเมตังยะธาภูตังสมัปปัญญายรัตถมังพ
พวกเธอทั้งหลายต้องพิจารณาให้เห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้พระพุทธองค์ทรงสอนอย่างนี้ให้พวกเราทั้งหลายนี่พิจารณาให้รู้รูปร่างกายเป็นธรรมชาติธรรมดาให้รู้ด้วยสติปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงตามสภาวะของเขาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้จึงจะได้ผ่อนคลายความยึดมั่นถือมั่นจะได้ดูแลรูปร่างกายนี่ไปตามสภาวะของเขาไม่ต้องโศกเศร้าโศกาดูนอะไรดูแลไปเมื่อเราเข้าใจแล้วดูแลเอาไว้ทำไมรูปร่างกายดูแลเอาไว้คนจะทำบุญทำกุศลก็ต้องอาศัยรูปร่างกายคนจะรักษาศีลให้เป็นผู้มีศีลก็อาศัยรูปร่างกายคนจะนั่งเจริญภาวนาฝึกฝนอบรมจิตใจให้สงบเป็นสมาธิก็อาศัยรูปร่างกายคนจะพ้นทุกข์ก็มาพิจารณาให้เห็นรูปร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจึงจะได้ผ่อนคลายความยึดมั่นถือมั่นออกจากใจให้จิตใจนี้สบายว่าอยู่กับรูปร่างกายเหมือนกับบุคคลอยู่กับบ้านเป็นเจ้าของบ้านเมื่อบ้านหน้าต่างไม่ดีก็ซ่อมอย่างสบายประตูไม่ดีก็ซ่อมห้องน้ำไม่ดีก็ซ่อมบ้านสกปรกก็ขัดถูทาสีใหม่หลังคารั่วก็พากันยูกยาเอาไว้หลังคาเพื่อได้นั่งได้นอนเพื่อให้สำเร็จประโยชน์ในการพักผ่อนชั้นใดก็เดียวรูปร่างกายของพวกเรานี้ก็เหมือนกันต้องดูแลรักษาประคบประงมดูแลรักษาเขาเอาไว้เพื่อได้สร้างคุณงามความดีเพื่อหาทางพ้นทุกข์เท่านั้นเราก็จะได้พากันพ้นทุกข์ได้ก็ต้องอาศัยมีรูปร่างกายนี่เองเหตุฉะนั้นพวกเราทั้งหลายพากันมาน้อมนึกรึกพินิจพิจารณาเหมือนปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเทศนาอนัตตลักขณสูตรให้ฤาษีปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านั้นได้ยินได้ฟังแล้วทุกท่านมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถไต่ตรองไข้ควรตามกระแสธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสเทศนานั้นก็ได้พากันไม่ยึดมั่นถือมั่นมีอุปทานอยู่ในรูปร่างกายอันนี้นี่พวกเรามาพิจารณาดูให้ดีพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเราพิจารณาเข้าใจแล้วท่านจึงว่าปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทานในรูปขันธ์ของตนเองถ้าสรุปทั้งหมดเป็นกับเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เป็นขันธ์ห้าก็สรุปเข้ามาด้วยกันหมดแต่วันนี้ขอเทศนาให้ฟังแต่เพียงว่ารูปขันธ์แต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์นั้นเป็นนามธรรมถ้าจะมาเทศหมดทุกอย่างก็จะจำไม่ไหวเอาแต่รูปร่างกายที่มันมีที่มองเห็นอยู่ได้นี่เอามาพิจารณาดูก่อนให้เข้าใจถี่ถ้วนแล้วจะมีความเห็นเป็นไปอย่างได้เทศนาให้ฟังไหมที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้เขาขอยุติการบรรยายทำเรื่องรูปังอนิจจังรูปังทุกขังรูปังอนัตตามาแต่ต้นจนอวสานนี้ขออำนวยพรให้ทุกท่านเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วควรกำหนดจดจำข้อธรรมนี้ไปพินิจพิจารณาไตร่ตรองใกล้ควรให้
ให้ถี่ถ้วนให้ละเอียดแล้วเข้าใจก็จะได้ผ่อนคลายความอาหารการมมังการเราเขาออกได้จะได้ผ่อนคลายเรื่องความโกรธความเกลียดกันว่าทุกคนนี้ก็เป็นไปอย่างนี้เหมือนกันหมดทำไมเราจึงโกรธจึงเกลียดกันในรูปขันธ์อย่างนี้ก็จะได้สบายใจขึ้นเพราะเข้าใจในเรื่องอย่างนี้เหตุฉะนั้นเราจะไปอยู่บ้านใดเมืองใดประเทศไหนก็แล้วแต่เราจะปฏิบัติได้ทั้งนั้นเลยไม่มีปัญหาเพราะธรรมะมีเต็มโลกอยู่แล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าคนที่ไม่รู้คำสอนทางพุทธศาสนาว่าประเทศนั้นประเทศนี้ไม่มีพระพุทธศาสนาแต่ที่จริงมีหมดทุกประเทศในโลกนี้พุทธองค์สอนให้รู้เรื่องอย่างนี้แล้วมันก็มีหมดสิคนเกิดมาในโลกนี้ก็มีหมดคนรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามพระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ในธรรมยามณีสูตรก็เหมือนกันว่าพระพุทธองค์จะไม่มาอุบัติบังเกิดมันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละปู่ย่าตายายเขาเกิดมาพระพุทธองค์มาบังเกิดขึ้นในโลกแล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้พระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานไปแล้วก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้เลยมีเกิดแก่เก็บตายมีทุกข์นี่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่อย่างนี้ทำไมจึงจะไม่มีพุทธศาสนาอยู่ทั่วโลกพระพุทธองค์สอนเอาไว้นี่เราทำความเข้าใจเราอยู่ที่ไหนปฏิบัติได้บ้านใดเมืองใดประเทศไหนไม่ขาดข้องผู้ที่เข้าใจในหลักปฏิบัติก็ขอยุติการอธิบายไม่เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ขอเจริญพรWhy the Buddha said that the body is anatta, why, why is this? Why would that be the case? Why did he bother to point this out? So in the say the Pali discourse to the five ascetics. In the Anattalakkana Sutta that he mentioned, the Buddha asks, whatever is subject to impermanence and subject to change, can this be self? And then the five ascetics, of course, have to answer no. I mean, that's not really appropriate to hold as self, as me. If it's impermanent, changing, why would one cling to it as self? Because if it were truly ours, if it were self and it were truly, ours, it belonged to us, then it would listen to us. And of course, that's not the case. We can't really order it to follow our commands. And it's similar. It's like when we're very young, and we like to play, and we really want to stay like that. It's a delightful sort of state of being when we're very, very young. But then change happens. We get older, and we're separated from that quality of youngness, and we're we're maybe adolescent, and we're kind of growing up and feeling this is really a good time of life. Really want it to be like this, but then it changes again. We're separated from that. Let's say we can't sort of force ourselves to stay within that condition, or perhaps when we're older, kind of at 40ish, and we feel kind of the peak of our
sense of maturity and power and whatnot, strength of well-being, and how our life is settled, and we want it to be like this, but we can't make it be that, to stay that way. So, we don't want the body to age, but it goes ahead and does it anyway. We don't want the body to be sick, but it just goes ahead and does it anyway. And again, this isn't something just say that happens here. It's sort of, it's whatever country there is, wherever there's human beings. It's going to be like this, and whatever person, wishes to control and make it be according to make the body be according to their wishes. They're going to find that it's impossible. Even doctors, they get sick, and they things change. Their body changes. And really, what it really amounts to, sort of when you boil it all down, and say in the end, really what it is we all don't want to die. It's that kind of mystery of death, that fear of death is very primal, and it's like parents want to always be with their children. They don't want to be separated from their children. They don't want to die. They want to be with their children all the time. Husband and wife want to be together. They don't want to be separated. But inevitably, somebody has to go before the other, and that's the nature of reality. And so we're all the same in this condition. This is a universal condition, and it's all what the Buddha called anatta. This is not self. This is not something that we can say, this is who I truly am. This is me, and it's going to be like this all the time. So the teachings of the Buddha point to universal truths. All beings, and all human beings, all beings, even animals, they're all subject to aging, all subject to sickness, all subject to death. All are subject to impermanence, unsatisfactoriness, not self. So we all need to reflect on these truths, and so that our investigation is looking to these universal characteristics, and then when we consider that and reflect on it, then we'll see, and it'll be sort of like, oh, well, it's just like this. It has to be this way. And when we see it like that, when we really we get an insight into, oh, this is the true nature of things. We recognize that we have to really care for ourselves. We have to look after ourselves. But it's not just trying to make the body comfortable. But it's like looking after ourselves with understanding, looking after ourselves with wisdom, and looking after ourselves. One of the most sort of efficacious ways of looking after ourselves is seeing that, oh, this is not self, this is anatta, and so that recognizing and seeing clearly that, whatever body, whether it's our perception of the body in the past, what it is what we're experiencing in the future, our perception of our body in the future, into the future,
whether it's near or far, coarse or refined, it has to be anatta. So to be able to investigate these truths, these natural condition with wisdom, and wisdom is just seeing that this is natural, this is ordinary, and when we see clearly, that's when quite naturally then we tend to let go, to relinquish. We tend to be able to step back from kind of the passion and desire of wanting them to be according to our preferences, and just think, this is the way it is, and that letting go, just that letting go, is freedom. So that when we let go, we're not letting go and there's sort of nothing to do. But when we let go, that's when we can truly focus on using our bodies, using our life for that which is good. We can pay attention more completely on what is wholesome. What is it that leads to peace? That is, it just is we've got the clarity and the space to really turn attention and develop that which is truly good. And it's like having a house. You're always you always need to look after it, and you look after the windows. You fix the windows up. You fix up the doors. You keep it in good repair. You paint it. You clean it, so that it's comfortable to live in. It's pleasant to live in, so that it's the attention to the good, to the wholesome, to be able to really not get distracted or deflected by our misunderstanding of the true nature of things, but to really see the nature of the body clearly, so that we can look after it properly. So to look after the body, and to depend on it, to use it skillfully, for seeking wisdom and for seeking freedom from suffering. We're actually, quite like those 5 ascetics that the Buddha was teaching. We all want to. The 5 ascetics in the time of the Buddha wanted to experience freedom from suffering. They wanted to be liberated. They wanted to be happy. So that if we sort of pay attention to and see the same truths that the Buddha taught those 5 ascetics, we also can be free. And it's just these ordinary truths of the nature of the body. And when we see that, we can let go of desire and attachment to the body. In actual fact, it's not just the body. It's to all of the what are called the 5 khandhas, the aggregates of being, which also include the elements of the mind, feeling, perception, mental formations, consciousness. But tonight I'm just focusing on the body. If I taught sort of all the 5 khandhas tonight, it'd be really extensive and take up a lot of time. And it's actually not really necessary, because if we see the nature of the body
we'll also see the nature of the mind. So, having heard this evening, for all of you, please reflect and investigate in order to understand this, to really turn attention to trying to see if this is, is this the way it is or not, and because when we do see that, it truly alleviates attachment, alleviates the clinging that tends to obstruct the mind. When we really see clearly, it's not sort of just desire that is attenuated or falls away, but also things like anger, aversion. We'll really be able to live in harmony with others, without having to get caught in that sense of conflict that comes from ill will, aversion. We can be able to really relinquish and let go of. In Pali, it's called ahankara mamankara, which is the I-making and the mind-making. Because it's this, the making of the sense of me and mine, of I, that creates a sense of ourselves and others. All those comparisons, all those feeling of separation, which is constructed. We're making it. So to be able to let go of the attachment that we have to things and see that non-self nature. So that these teachings of the Lord Buddha, they're always available to all of us. And it's because the truths that the Buddha points to, it's everywhere. It's just because this is just the nature of things, and this is one of the things that the Buddha pointed to, is that whether a Buddha arises in the world or whether a Buddha doesn't arise in the world, the nature of things is that there is this anicca, impermanence, there is this dukkha, this unsatisfactoriness, there is this anatta, this non-self nature. And this is the way it is. It's just like this. So that having offered these teachings for reflection, I give my blessings and give with my wish that you all are able to take this and reflect and investigate on it. So I'll end this talk at this point. A1. Andamayang o adagata sadhukarang datamase sadhu sadhu sadhu